Channel Adrian Arya Satya. Kali ini aku lagi ada di tempat Eco Park. Di sini lagi ada acara ondel-ondel, guys. Yuk kita nonton. Sebelum itu, like, comment, dan subscribe ya, guys. Guys, ini aku mau semua ya, guys. Selama ada acara HUT Kota Jakarta, kita akan selalu hadir. Jangan sampai ketinggalan video dari kita ya, guys.